Utang kau mano, Don? Iyo, malah aku ngejelayang dulu, besok aku bayar ke. Utang kau mano, Don? Kagek, Bal, sabar. Utang kau mano, Don? Sabar, Bal. Lagi ni aku nak pergi nak nyari duit lah no. Sabar, Bal. Ai, dah. Mendep rumah terus ini. Nak keluar ado Ibal. Sudah. Makasih ye, Mas, ye. Pokoknyo kalu ado apo-apo, siap kami. Yo. Telepon bae, Kak. Yo. Belajar ye dapat ye, kagek nak ye. Yo. Yo, belajar lah. Nyai, masang wifi, Nyai, yo? Yo, untuk belajar si dapat. Kau pakai-pakailah. Tapi ajarilah adek kau untuk belajar. Yo, Nyai, siap. Lagi aku ajari dapat. Nah, lemak ado wifi. Tontonannyo banyak. 임신한 거 부모님은 아직 모르시나 봐, 다경 씨. Nah, manolah Dapa ye? Sudah sore, sudah buat PR dah dio ni, eh. Dapa? Cak ini, Dapa. Oh, iya. Oh, belajar ye, Dapa yo. Bolehlah, Madon. Selesai. Cak ini, Dapa. Kito main game dulu. Welcome to Ai dah. Masih main dulu, ai. Ai dah, nyepam chat pulo dah ni. Ai, cak mano nak bayarnyo aku? Duit dak katek ni. Hah? Iyo, iyo, iyo. Tahu aku caronyo. Nah, kok nge-lag? Nah. Nyai! Apo? Ngapo wifi nge-lag? Apo nak belajar? Ngapo mak itu? Kan sudah dibayar. Ngapo ye? Cak yang banyak yang make, Nyai. Eh, mano? Bayar, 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 bayar. Nah, ado apo itu? Di luar berisik-berisik. Lagi ibunya, cepat, cepat, cepat. Awas, awas. Lagi acak nosoknyo. Wuh, gila banyak duit aku. Bang Agis, Tanjung kumpul. Duit ngumpul. Eh, ado apo rame-rame? Eh, balik, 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 balik. Pantes, eh, wifi nge-lag, eh. Kau disewain kau, eh. Kurang ajar nian kau, eh. Biarlah, Nyai, kan dapat duit. Kau nak duit, betul? Eh, agek dulu, Nyai. Lunasan, eh? Lanjut. Begawe.